Arguidu sidadaun estranjeiru na'in 29 ne'ebé alegadamente hala'o jogu ilegál iha Manleuana submete ona ba primeiru interrogatóriu. Sábadu ne'e Ministériu Públiku lori ona arguidu sidadaun xinés na'in 28 no kambojanu na'in ida ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hodi submete ba prosesu primeiru interrogatóriu. Arguidu na'in 29 ne'e alegadamente hala'o atividade jogu ilegál scamming call center iha Manleuana. Ministériu Públiku lori arguidu na'in 29 ne'e ba tribunál ho krime asosiasaun kriminoza, jogu ilísitu, burla informátika no brankeamentu kapitais. Prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e iha parte dadeer, tribunál halo de'it identifikasaun ba arguidu sira, hafoin ne'e tribunál suspende fali ba iha lokraik, hodi kontinua rona deklarasaun arguidu sira-nian. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís José Gonçalves, arguidu na'in 29 ne'e hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Arlindo Sanches, no Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Domingos Gouveia Leite. Arguidu na'in 29 ne'e, Polísia, Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Imigrasaun kaptura iha rezidénsia ida iha área Manleuana, iha loron 9 fulan Jullu ne'e. No iha buska ne'e, DSIK no Imigrasaun rekolla mós evidénsia sira ne'ebé arguidu sira uza ba hala'o atividade jogu ne'e, hanesan telemóvel hamutuk 60, tablet Samsung rua, router tolu, laptop 32, no osan besik 6000, no pasaporte 29. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.